Hi, an bhfuil tú réile hata EALAÍNE dhéanamh. Seo a bhís de dhíthart. Páipéir, glue, pom-pomana, seacaine agus marcar. Ar dús, fille páipéir ina gaeilge. Cas agus fille ríise. Inis, foscail a páipéir chun na líne síos a léire eiceal, agus fill an 10 thorneal, díra cosa le seo. Urcann seo cosa le tríantan inis. Fill an páipéir atá foice ag an bhain ar mhair an tríantan. Gach cinna bhaing den na písaí ag an bhain agus fill siar ar an tíomh eile mar seo. Foscail maithe, tá hata inis agad. Ó bhfuil tú réile de hata a bhaisiú? Déan tríantan ar an hata ag úsáid glue. Tóg cuppa pom-pom agus gramí ar an glúiad. Thuige leat crú agus maisiúhain ar bí a úsáid don chéim seo. Déan an rud céanna leis an tíomh eile. Déan cinse do stílthain a chuir ar an hata. Inis, am na marcar a úsáid le línte cuara a tharraingt. Díra cosa leis an airige. Chora bheith deanta. Oscail maithe. Agus hata EALAÍNE. Mai thu!